Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan saya Eko Hanggara dari bengkel Eko Garage Medan. Nah, di hadapan kita telah ada 2 unit motor trail. Yang sebelah kanan saya ada Honda CRF dengan spek 225cc, full paket bore up dari BRT, dan di sebelah kiri saya ada Yamaha WR 250cc yang sudah kita bore up. Kami menyebutnya dengan paket Gorilla dari BRT. Nah, kita akan dengarkan bagaimana suara dari kedua motor ini.